Hola, hoy te voy a enseñar a jugar con Play-Doh. Me lo regalan por Navidad. Vamos a ver su interior. Tiene unos como si fueran platitos, pero traen cositas para ponerle la plastilina y después sacarlo. Tiene también una pues para hacer el dulce que viene con esta cerradurita. También viene esta cosa para hacer así como betún, viene con 3 cerraduras y le haces así. Ahorita les enseño una demostración. Viene con 2 cortadores, uno cuadrado que viene con estas cosas y uno circular que también viene con esas cosas. Vienen 2 cositas que parecen paletas y les voy a empezar a llamar paletas. Son para aplanar, para cortar y para hacerles esos circulitos y el logotipo de Play-Doh. Viene también una masita. Viene esta cosita que es como esta, pero aquí le pongo la plastilina y pongo así y sale por aquí y lo quito y sale de esa forma. Ahora van las plastilinas. Viene de color café como tipo café piel o carne. El que parece carne es este café fuerte, fuerte, fuerte. También viene un moradito, bueno es como moradito pero está muy bonito. Uno verde, no es azul, perdón, uno azul, uno amarillo, uno blanco, uno verde como moco, uno rosa fuerte y por último rosa bajo. Ahora les voy a enseñar a hacer este pastelito que es aquí. Vamos a empezar. Vamos a tomar tantito de... voy a sacar las cosas. Vamos a sacar tantito de nuestro café. Es ese café. Vamos a sacar tantito. Este pedazo. No, todo. Y vamos a empezar a amasarlo. Vamos a aplastarlo con las manos. Y después con el cortador circular vamos a cortarlo al cortador y aplastamos. Vamos a hacer de estas 3, solamente 3. Y aquí trata de que no quede tan desordenado y así. Perfecto. Y ya nos quedó esta. La hacemos a un lado y con el pedazo que nos sobró hacemos otra. Aplastamos así fuerte y medimos. Ahora sí le volvemos a dar. Listo, ahora guardamos los sobrantes y ahora vamos a hacer lo mismo pero con la blanca. Estas son Play-Doh Plus. Vamos a hacer solamente una. Y ahí está. Solamente esa. Pero ahora vamos a formarlas. Ponemos primero esta, después esta y al último esta. Ahora vamos con el dulce. Sacamos tantito de nuestra blanca y es momento de meterla a nuestra base. La tenemos que hacer churrito así para que pueda caber. Depende de lo que caba o quepa, no sé. Vamos a hacer magia. Y sale. Yo le doy la forma así como debe ser. Le damos la vuelta y ahí aplastamos. Se la hacemos como tú quieras, es tu decisión ahí. Ahora vamos con el azul. Aquí para quitarlo bien le quitamos esta cosa y la vamos despegando. Se queda pegado a veces, pero a veces es totalmente bueno. Y para que se salga de ahí, vamos a soplar. Y salió. Eso también lo puedes utilizar como decoración. Se ve muy bonito. Ahora guardamos el blanco y vamos con el azul. Sacamos un pedacito chiquito, no necesitamos mucho. Así es suficiente. Acuérdate de cerrarlo porque si no se te puede secar. Sacamos pedacitos así chiquitos y los vamos poniendo ya como decoración.
muy bonita. Y ya. Acabamos, bye.